Ағбан пилтірі аймаандағы Пӱӱр пилтірі аалда кинектерге паза сидік чуртасха кір парған кізілерге кӧрілген ікі тура тоғынча. Пірсін 2009 чылда Татьяна Карамчакова асхан. Ол позының чуртында улуғ частығ пір кізіні кӧрҷең полған. Анаң оларның саны читіре чит парған. Іди социальный тоғысчы кинектерге чуртын пирібіскен. Позы сӧбірезінең хада пасха туразар кӧзібіскен. Пӱӱнгі кӱнде аның холында Ағбан пилтірі аймаандағы ааллардаң алты кізі, 32 — 70 частығ кинектер. Че пазағы айда ол пу сылтағлар хоостыра оларны Ағбан пилтірінзер кӧзірібізерлер. Пу ох орамада 2013 чылда сидік чуртасха кір парған улусха кӧрілген чылығ тура азыл парған. Аның тӧстегҷізі полча идінҷек Надежда Чебан. Ол ідӧк кинектерге позының ікі квартиралығ туразын пирібіскен. Пӱӱнгі кӱнде мында республиканың аймах аалларынаң килген 12 кізі чуртапча. Ол санда пір ууҷа. Алтызы тӧзектең дее тур полбинча. Тӧрті коляскалығ. Хай пірсіне чуртап парыбызарға ахча алар ӱчӱн мындағы тоғынҷыларға пічіктер итірерге чӧрерге килісче. Оларның ох пенсия ахчазына ас-тамах паза оларны арығ тударға кирек ниме-ноолар алылчалар. Полған на кізее алынча хайығ. Кинектерні сағам ӱс кізі кӧрче. Тӱрчедең хоза пір тоғынҷы алып аларға пӧгін пар. Амды сентябрь айда тураны ікінҷі чардығы тимге сығарыл парар. Анаң андар хоза кинектер кирілерлер.